Hola amigos, ¿aprietas los dientes en la noche o rechinas los dientes? Si no es por frío ni por sexo, entonces tienes bruxismo. ¡Gatsu al instante! Bueno, me escribió Fernando Aravena de la ciudad del Mosaico, Puente Alto, y me pidió que hablara sobre bruxismo. Bruxismo es una patología que generalmente en la noche haces que aprietes muy fuerte los dientes o rechinen. Generalmente el origen es por ansiedad o estrés, y no tan solo se endurece la musculatura del massétero, que es este músculo aquí, de la famosa carretilla, aquí, sino también se endurece la musculatura del cuello a nivel posterior. Por lo tanto, no sacamos nada con hacer un shiatsu o digitopuntura japonesa aquí en el massétero o hacer aquí, si no relaja la musculatura del cuello. Y has de saber que la musculatura del cuello viene de abajo por un músculo grande que se llama trapecio. Por lo tanto, hay que soltar trapecio, musculatura del cuello, massétero. Vamos a ver unos ejercicios a continuación. Primero, vamos a hacer unos ejercicios preventivos. Tienes que, ojalá, antes de acostarte y al levantarte, decir las vocales A, E, I o U, pero con exageración. A, E, I, O, U. Esto te va a permitir que la musculatura del massétero y de la cara en general se expanda, se extienda, se elongue. ¿Ok? A, E, I o U, pronunciado. Muy bien. Ahora veremos cómo soltemos el trapecio. Un auto shiatsu. Canto, martillo, en ambos lados, por cierto. Después de soltarte la musculatura del trapecio a nivel de los hombros por varios segundos y minutos también, vamos a irnos a trabajar el cuello. ¿Cómo trabajamos el cuello? Ponemos las manos así, con los pulgares invertidos, y trabajamos así, presionando de esta forma. ¿Ok? Presionando de esa forma. También acá, a nivel del occipital, abajo, hacemos así, presiona esa musculatura. ¿Ok? Una vez trabajado eso, nos vamos al famoso massétero. Y en el massétero, con pulgar, presiona la parte gordita. ¿Cómo es la parte gordita? Presiona bien con la boca cerrada y se te va como a inflamar el músculo. Ese es el massétero. Ahí. Y presiona de esa forma varios segundos, varios minutos, para luego hacer una tracción fuerte. Una tracción fuerte con las yemas, no con la uña. ¿Okay? Una tracción fuerte. Lo mismo por el otro lado. Pulgar, massétero. Después varios segundos. Tracción fuerte. Después vibración. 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 ¿Ok? Y después con la parte del talón de la mano, la pasas así. ¿Ok? Ok. Entonces, resumiendo, ejercicios preventivos, las vocales extendidas, masaje en el cuello, masaje en el massétero, vibración, fricción. ¿Ok? Eso te va a ayudar. Pero también te recomiendo que consultes un odontólogo, o sea, un dentista. También fíjate en la almohada, porque muchas veces almohadas duras, o muchas almohadas, o muy poca almohada, hacen que tengas problema de cuello. Problema de cuello puede traducirse también en bruxismo. ¿Ok? Espero haberte ayudado.
suscríbete a mi canal y cualquier otra duda, bueno, escríbeme, llámame, etc. Chao.